Ingdeng phli pen ingdeng krehini KYF kachepaduk atum aphan karcho. Dadhora Dipluso along National Health Mission Assam Foundation Stone kesompon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon ik tha. Dongkamukam Waisong kepathu aklam along ingdeng phli pen krehini KYF ahut kachepaduk atum aphan KCS pen patumi karcho padopon. KCS ameiphu Chandra Singh Kro mei chariponsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron pen chenglok ongdung kethe keding atum chetongdun. Dongkamukam pen Birta Live pherangke Budbor Bey report. Selten Lin aningkan vangbom iklo. Moning aningkan si Selten Lin aningkan archo ikpo. Laso Selten Lin aningkan archoche aphrang aphrang Karbi Cultural Society Tiripi amei ahin pen kachekimo lapen karcho karlitang atum aphan aphrang Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, Karbi Youth Festival katalon, laso katalon along kachepidukdun abangphu bangphi atum aphan, laso apirthe along kave atum aphan, pirthe arnam plang-et atum abang aphan, halatum aphan kachekimo lapen non dobom atum aphan, halatum aphan karcho. Laso karcho amei si pini ke kethik. Laso karcho amei along neliphan Tiripi ahin pen, Karbi Cultural Society Tiripi ahin pen neliphan alohi sarpo amen pensi nanghoksi pini neliphan nangchophaponlo. Lasi neli ta nangchetongdunlo dak Dongkamukam havar amei along. Lasi ning arongpiklo je dak pini laso apirthe pen avedet arnam plang-et atum, songjapo songjapi, Karbi jutang jubat kachinghon atum aphan, Karbi nim rokom kachinghon atum aphan, Karbi jutang jubat kachinghon, Karbi Nimso Riso Rong Aje katalon along, Tirikam amei along, meiphu konchunbang, mane abangke tangka kerim abang, mane ke apachethang abang, mane ke lahai keklem kedang asai angdeng kepek an atum aphan, abangphu bangphi atum aphan pini karlitang atum aphan ke kachekimo lapen ke oko pirthe kedobom atum aphan ke karcho. Lahini pangrumpet amei along nangchetongdun apot ning arongpik lapen ladak pini laso pirthe along kave an atum aphan neli aphrang aphrang sai angdeng klemdun longpik alangtum along lapen charlidun long. Alangtum alongsi neli isi isi pen asai angdeng ta charlidun longlo. Lapen laso along neli pini alangtum KCS ahin pen neliphan alangtum aphan karcho laso aman peng pinangji pu neliphan asai angdeng nangpi apot neli piponlo, lasi ning arong-olo. Tangte sir, civil service free coaching pon. Dongkamukam along neli ansi Delhi dam pen neli thikpon-etlo. Dongkamukam along East Karbi Anglong je chuning penlo neli kecheng UPSC lapen APSC free coaching akejoi pen laso kacharliji avarsai neli pipon pen Karbi Anglong Autonomous Council pensi budget along pensi hokponlo lapen ke bang 72 pining abangke mains exam ketokdun longji aphansi ladak Diphu pen pass lo lapen pining abangke West Karbi Anglong laso ningkan aphansi chengji phitpo lapen budget along thaponpo je Dongkamukam along UPSC lapen APSC mane IAS officer, IPS officer, Indian Forest Service, Indian Revenue Service, Indian Foreign Service lapen ACS officer, APS officer lahai kapi-undun longji aphan dak Dongkamukam along tame dak free coaching APSC and UPSC free coaching aphan kepiponji aphan nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen dengpon. Sir, la Assam Mala, Assam Mala aputhak la non resurvey apot ta. La non Assam Mala aputhak ansi malom ne news along theklong dak dharna kedo pini lapen lapu a Dongkamukam town pen lapu up to Tumpreng an ke lapen ho Howraghat ke laso thang alam ke ave. Sita pu Hamren anat Linchikam Mulokbong haladak halaso malom isi dak kechokche pu do, lasi neli nithom angbong dak Dongkamukam ARO aphan hadak mondol kapuri atum kali anung kaprek atum aphansi neli dak van pensi dak inquiry pakorilo. Jongsi kelongvekji abangphu atum jongsi longle pulote lake alangtum aphan ke neli sakuri pen suspension bipo. Laso aphi abangke first ke show cause notice bipo, laso aphi ke suspension bipo, lapen aphi abangke jongsi alangtum laso asai angdeng keklemvek pulote lake sakuri abangke dam nangjuipo. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi Dolamara Police Station angkang Dadhora Dipluso Mojadar Gaon along National Health Mission Assam Foundation Stone kesompon. Laso along alohi aman apeng pen kachetongdun lake 17 number Bokajan Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Local MAC mate Education EM Richard Tokbi, Karbi Anglong Autonomous Council Medical EM Surya Rongphar, Sarupathar MAC Constituency MAC Kadom Terangpi, Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, rong asar pen chenglok Duarbagori Constituency kethe keding atum penang an chetongdun pen Dr. Numal Momin arideng pensi phita ingtippon. Dadhora Dipluso arat atum akemang lake kacheleng adim nangji lapen kedam kevang mesen avarsai nangpi nangji pusi choningridun. Bangso atengsi pini Education EM Richard Tokbi amethang a constituency aphan kachinghon pen ahem kekim kerangji aphan akimi sub center building pini foundation stone epon tanglo. Lasi hadak kedo arat atum aning arong chepipon. Hanboka pen Robinson Killing, Birta Live. আজি ডলামৰা মালাচী আমাৰ দাধৰাৰ কাৰণে আমি ইয়াতে এটা sub centre foundation stone লে কৰিলোঁ। 52 লাখছৰ। ইয়াতে থাকিব, নাৰ্ছৰ কোৱাৰ্টাৰ থাকিব, এটা CHO, community health officer, তেওঁৰ কোৱাৰ্টাৰ থাকিব আৰু OPD building থাকিব। তাতে ইমিউনাইজেশ্যন হ'ব, ভেকচিন দিবলৈ কাৰণে laboratory, labour room থাকিব। আৰু এই গোটেইখিনি সুবিধা আমাৰ এই একদম ৰিম'ট এৰিয়াত মোদীজী ভিজন আৰু আমাৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ ভিজন, তাক লৈ আমি হেল্থ ছেক্টৰটো উঠাবলৈ কাম কৰি আছোঁ। কাৰ্বি আংলং তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই এই ক্ষেত্ৰত বহুত আগভাগ লৈছে আৰু আমাৰ EM সূৰ্য ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া, ডাইনামিক লিডাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ, তেওঁৰ দিনত বহুত ভাল কাম এতিয়া আমাৰ আহিছে লাহে লাহে আৰু বহুত স্পীডত আমি কাম কৰিছোঁ। উইদিন 6 মান্থছত আমি কাম কৰিব বিচাৰিছোঁ। Local MAC, education EM আছে, তেওঁক দায়িত্ব দিছোঁ, এইবিলাক চাই চিতি কামবিলাক আগবঢ়াব। আৰু ময়ো আহিম আৰু EM ডাঙৰীয়াও আহিব। আমি এইবিলাকত এইবাৰ কামবিলাক হৈছে BJP চৰকাৰৰ দিনত আমি কাম দিলোঁ মানে ফাউণ্ডেশ্যন লে কৰিলে মানে আমাৰ কাম শেষ, তেনেকা নহয়। কামটো হৈ পেলাই কমপ্লিট হৈ যেতিয়ালৈকে মানুহে সুবিধা নাপায় তেতিয়ালৈকে আমাৰ দায়িত্ব আছে। আৰু সেইটোৰ পিছতো কেনেকুৱা ফাংচন হৈ আছে সেইটো আমি চাব লাগিব। আগতে কি হয়, এইবিলাক ক্ষেত্ৰত পাব্লিকক, দুখীয়া মানুহবিলাকক হেল্প কৰিবলৈ কাৰণে কোনো চৰকাৰৰ লিডাৰবিলাকে কাম নকৰে। কিন্তু আমাৰ দিনত হ'লে আমি জংঘলে চংঘলে পাহাৰে ভৈয়ামে গোটেই বোকা পানী ফালি পেলাই গৈছোঁ আমি, ট্ৰাক চাক লৈ পেলাই হ'লেও গৈছোঁ। কেলে? These poor people should get benefit. So far 75 years আমাৰ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট পিছতো ইমান বেকৱাৰ্ড হৈ থকাটো আজি আমাৰেই লাজ লাগে। সেইকাৰণে আমি যিমান স্পীডত কাম কৰিব কৰিছে, কিন্তু আগৰ MLAবিলাক কাম নকৰাৰ কাৰণে এতিয়া বহুত কষ্ট। আমি কৰি কৰি গৈ আছে, 40% কাম হৈছে আৰু 60% কাম আছে। এই কাম নোহোৱা মানুহবিলাকে বেয়া পায়, আমাৰ ফালে হোৱা নাই। কিন্তু এটা লিমিটেড টাইমত, লিমিটেড ৰিচ'ৰ্চত এটা পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়াহে আমি কাম কৰিব পাৰে। গতিকে চব কৰাটো সম্ভৱ নহয়। গতিকে it is a good news for the people of this Dadhora. So they are getting a ray of hope. So they will get a good health. Health ছেক্টৰটো PM ভীম যিটো অভিযানত আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ, সেই অভিযানটো আৰু আগবঢ়াই গৈ থাকিম কণ্টিনিউৱাছলি। যেতিয়ালৈকে আমি ৰাজনীতিত থাকিব, পলিটিক্সত থাকিব, তেতিয়ালৈকে tirelessly will work for our poor people. Sir, sub center at Rongsali and Deihori has not been functioned smoothly. So what about it? Doctor is there in Rangsali, I think, na? No, no. Malasi. Acha. No, no, I am saying about Rangsali, under Deithor police station. And this sub center has been turned into army যে আছিলে। A shelter of domestic army যে আছিলে কেম্পটো। No, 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 sir. Malasi, Malasi. This is Malasi. He is talking about I'm talking about Deihori and Deihori and Rangsali. Okay, we'll look into it. The medical EM also there. We'll discuss. Sono doctor appointment ke di ho, council pen ke pi kali. Lake hu dak director office pen si pi si kedamtang COVID aphi jong pen doctor non ta recruitment en-e lang. Si doctor recruitment en-e pulo tangte, endet aphi lo pusi ako Karbi Anglong aphan la-an doctor nangpathaji son jadi. Pusi doctor shortages ke dolang itum dak, total pu East Karbi Anglong apart, kono 19 doctor shortage lang, West Karbi Anglong abang 21 doctor shortages dolang. Lalo hedi lasi doctor itum council pen pame pine de joni masi pachitang un de la. Hala 1 year isi promotion ke abang atum aphan hedi hala nangpipo pindam ta bangpho nangpi. Laso pusi kethakpo ningkan si po atum chidamjui titi. Sitame lasi non recruitment enpo doctor la APSC masi recruitment hedi ho la enlo le pu tangte Karbi Anglong apharman ta nangtangpo. Seme CHO ako kaju pusi arjulo, staff atum aphan defense. Kaprek job longlo, man. Oh, acha, acha, acha. Oh, acha, replacement la non la ke la NHM atum si klempo. Klempo. So bang dojong se kaprek job long dam yuri pute so adim. Pini birta abangke labangsi kangton pon-iklo, lang-ik bom tha Birta Live.